cyane, nta bintu by'amazu, nta bintu iramureba ngo ikibazo ufite nuko ukeneye undi muntu wamukwiriye kuba. Hanyuma ariko haleluya ijya kubitura ibikoresho yakoresheje kera iri kumurema kugira ngo yabibitura. Igira gute ibibikura kugira ngo ireme umuntu witwa Eva. Ntabwo Imana ikureba ikubona n'ikibazo ikurebere, abantu bakurebera ariko Imana ntishobora kukurebera. Abantu bashobora kugutumira, abantu bashobora kuguhanga amaso ariko nta gisubizo bafite. Turareba Imana niyo ifite igisubizo mu izina rya Yesu. Mubere Imana amashyi y'impundu. Haleluya, haleluya. Abantu nta gisubizo bafite, abantu nta gisubizo bageze bafite. Nabo bashumba bareno nta gisubizo bafite. Nanjye uri kuvuga nta gisubizo mfite, nanjye uri kuvuga tuwiteka wagirira neza. Twebwe twese ni ku karago ngo turebe ko yaturengera. Mwebwe mwese murengere, umuntu wese murengere, Imana umutabare. Ubuyobozi bwa leta nabwo ntabwo bwabishoboka, ariko Imana ntabwo yakurebera. Imana ntabwo yakurebera. Iravuga ngo Adamu ikibazo ufite no gukeneye umuntu kandi ntiwamubyara. Ntabwo yamubyara Adamu, yamubyara ese yamubyarana n'ingoko ko arizo zari zihari. None se yamubyarana n'ihene ko arizo zari zihari. Ari nayo mpamvu ngayaga abagabo bafataga ihene, Adamu yazibaye undi yazifata. None ukabona abagabo muri iki gihe bafashe ihene. Adamu yazibaye undi yazifata. Oya nawe umbwire amarana nazo umunsi afata ibi afata itatu niyagira iyo yonona niyakora amahano, ariko abubu barimo barakora amahano. Imana iturabare. Imana iravuga mwana wanjye hari ikintu ngiye gukora. Abo turi kumwe haleluya, hari ikintu ngiye gukora, hari ikintu Imana igiye gukora. Waje gusenga ariko hari ikintu Imana igomba gukora. Waje imbere y'Imana ariko hari ikintu igomba gukora. Waje gutakambira Yehova, iyo waje imbere irabishoboye, ibasha gukora mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nega neza mugenzi mubwire ngo Imana yarebye ikibazo cyawe. Amen. Irangije iramurema igira gute? Iri jambo ryaryohera. Reka mubwire ikintu cyatumye riryohera. Ibintu byo kureba Imana yari yarabirangije. Ubundi nibyo riri kuryohera. Ubundi uburyohera aho buri guhera. Ibintu byo kureba yari yarabirangije. Biriruhukira ariko arebuye. Igereka akaguru ku kandi. Iravuga iti ibintu byo kurema birarangiye, ariko Imana umuntu yaremye afite ikibazo. Datewe abantu ntibashobora guhaguruka kubera weho, ariko Imana igiye guhaguruka. Haleluya. Abantu bashobora kudahaguruka kubera ikibazo ufite, ariko Imana igiye guhaguruka. Haleluya. Imana igiye kugira gute? Guhaguruka kubera weho. Irabwira ngo kubera weho, kubera weho. Subiramo ngo kubera weho, subiramo ngo kubera njyewe.
umutima k'umukene nonaha nahaguruka gushira mu mahoro. Haleluya. Abaturi kumwe bahaguruke baterane noye. Yisharire